Tá sin a dul a chóisich ar a chladach leis na chun. Tá trúr chun acinn. Sé Glenn, Mac agus Barney na henne a thora. Tá fád fat a ban Glenn, sé esan an cú a sinne, ach hai ma erdui. Sé ballach ma a haun. Tá mach nas éichin na Glenn, ach Tá esan na sinne na Barney. Tá fád goris daun mach. Tá iad na charistan. Trúad. Stol le mach agus Barney clwch colmar. Tá iad a fain spórs. Sé ballach uwas ag mí mugil a haun an Barney. Má chulan dú. Tá fád fat a dú Stol leis na chun cóisich ar a chladach. Stolam a bhí a géisteach rís a bhuair. Tá síl agus ciún a dú. Tá tór femin ann an drásta. Och chiún gorid. Tá storam ann. Tá sin a dul tarsin na hafanne. Hic an tuisce ar as a ríist. Sábhist tá sílagus dáiste gach lá. Chanel a rú donna an iú gitá. Tá mi tólaigte go bhéal bótan an orm. Tá má chasan háast tíram. Dé tá fan búar. Tá clachan ar an trai as dyfar agus sa gawrich. Ach, tá genafach ar an trai starach agus as taurich. Tá mi a feiking na eleven inch a gal. Tá an spiar scáthach a chanel an áise rochonna. Stol leis séasamh san úsca. Slíe chin tíre. Tá prascan chun. A bhéal sibh déisiil? A thuin? A gá? A trí? Bha chuirst bha ag na chun. Tá mi an dáchas gon do chuirst a réamh. Gus an a churas charistan. Mar sin léamh an drásta.